Эпӗ Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусство институтӗнче ӗҫлетӗп. Унта ӗҫленӗ май эпир чӑваш кӗнекин историйӗпе тишкерӳ ирттеретпӗр. Кун пирки наци библиотекинче ӗҫлекен библиотекарьсем пӗлеҫҫӗ те, вӗсем вара пире ҫак темӑпа халӑх умне тухса калаҫма ыйтаҫҫӗ. Вӗсен сӗнӳпе усӑ курса эпир паян шӑпах та чӑваш кӗнекин историйӗн питӗ интереслӗ тапхӑрӗпе паллашма, паллаштарма пуҫласшӑн. Вӑл пирӗн халӑх ҫинчен ют ҫӗршывра пичетленсе тухнӑ кӗнекесем. Хӑй вӑхӑтӗнче, пӗр вунӑ ҫул каялла, эпир ку темӑпа РГНФ текен фонда заявка тӑратнӑччӗ. РГНФ ҫыннисем, эксперчӗсем пире ҫак темӑна аталантарма хӑй вӑхӑтӗнче укҫа уйӑрса панӑччӗ те эпир ку темӑпа самаях пысӑк ӗҫ туса ирттернӗччӗ. Ятарлӑ библиографи указателӗ туса кӑларнӑ, кунсӑр пуҫне монографи пекки ҫырнӑ. Шӑпах та ҫав ӗҫӗн пӗтӗмӗшле результачӗсемпе эпир сирӗнпе паян паллашӑпӑр та. Чӑн малтанах пирӗн мӗн вӑл экстериорика ыйтупа ыйтӑва хурав шыраса пӑхас пулать. Экстериорика вӑл латин чӗлхинчен килнӗ термин, пӗр-пӗр ҫӗршывӑн тулашӗ тенине пӗлтерет. Библиотекаря экстериорик тесе пӗр-пӗр ҫӗршыв ҫинчен ют ҫӗршывра ун тулашӗнче пичетленсе тухнӑ документсен пуххине калаҫҫӗ. Чӑваш халӑхне илес пулсассӑн пирӗн икӗ тӗрлӗ экстериорика пирки калаҫмалла. Пӗрремӗшӗ вӑл хамӑр ҫӗршыв экстериорики Чӑваш Республикин тулашӗ. Тӗслӗхрен, Мускавра Марина Васильевна Куцаева текен чӗлхеҫӗ ӗҫлесе пурӑнать чӗлхе пӗлӗвӗн институтӗнче. Вӑл хӑй вӑхӑтӗнче, пӗр-ик ҫул каялла, Мускав таврашӗнче пурӑнакан чӑваш ҫем ҫинчен диссертаци ҫырнӑччӗ. Кӑҫал вӑл Мускавра ҫак темӑпа монографи пичетлесе кӑларать. Шӑпах та Марина Куцаева монографи вӑл пирӗн Чӑваш Республикин тулашӗнче, анчах та чӑваш халӑхӗ ҫинчен ҫырнӑ диссертаци монографи пулса тухать. Эпир ӑна шалти экстериорика тесе калама пултаратпӑр. Кунсӑр пуҫне Россия тулашӗнче чӑваш халӑхӗ ҫинчен пичетленсе тухнӑ кӗнеке сахалах мар. Ку вара вӑл аякри экстериорика пулса тухать. Хӑй вӑхӑтӗнче ку проблемӑпа ӗҫленӗ май эпир Ют ҫӗршывра чӑваш халӑхӗ ҫинчен ҫырнӑ кӗнеке мӗн чухлӗ пулнине те пӗлмен. 100 кӗнеке пулать-и, 200-и, 500-и, пин те 200-и. Кайран кӗнекисене пуҫтарма пуҫларӑмӑр та пирӗн пӗтӗмпе те 130 кӗнеке яхӑн пулса тухрӗ. Анчах ку та ҫителӗксӗр, мӗншӗн тесессӗн чӑваш экстериорики каллех икӗ тӗрлӗ пулать. Пӗри вӑл таса чӑваш халӑхӗпе ҫыхӑннӑ экстериорика, тепри вӑл Геннадий Айхи поэтпа ҫыхӑннӑ экстериорика. Вӗсене пӗр-пӗринпе пӗрлештерме ҫук. Мӗншӗн тесен Айхи ячӗпе ҫыхӑннӑ литература питӗ-питӗ пысӑк. Икӗ экстериорикинче те пӗтӗмпе 130-шар кӗнеке пек пулса тухать. Вӗсем пӗр-пӗринпе питӗ тачӑ ҫыхӑнса тӑраҫҫӗ. Калӑпӑр, Айхи экстериорики хӑй вӑхӑтӗнче чӑваш экстериорики шайӗнче аталанса пынӑ. Анчах та вӗсене пӗрле пӑхма ҫук пулас. Ытти халӑхпа танлаштарас пулсассӑн 130 кӗнеке вӑл сахалах мар. Ҫармӑс экстериорики те ҫавӑнталла ҫывхарса пырать. Паллах, тутарпа ҫыхӑннӑ экстериорика кунтан нумай пысӑкрах пулма тивӗҫ. Малалла экстериорика мӗнле пуҫланса кайнӑ пирки калама пулать. Хӑй вӑхӑтӗнче 1709 ҫулта Швеци полковникӗ Страленберг тыткӑна лекет те ӑна Ҫӗпӗре ӑсатаҫҫӗ. Вара вӑл каялла таврӑннӑ хыҫҫӑн 1731 ҫулта Стокгольмра Das Nord- und östliche Teil von Europa und Asia кӗнеке пичетлесе кӑларать. Унта хушмалча пур. Ҫав хушмалчара пӗрремӗш чӑваш 28 чӑваш сӑмахӗ ҫырӑнса юлнӑ. Ҫармӑс халӑхӗпе танлаштарас пулсассӑн пӗрремӗш чӑваш сӑмахӗсем ятарласа пӗртак каярах ҫырӑнса юлнӑ темелле. Мӗншӗн тесен ҫармӑссен пӗрремӗш сӑмахӗсем 17-мӗш ӗмӗр вӗҫӗнчех Вицин ҫырса хӑварнипе ҫыхӑннӑ. Пирӗн пӗртак каярах 1731 ҫулсем. Кайран вара пӗрремӗш кӗнеке чӑваш халӑхӗ ҫинчен ҫырнӑскер 1841 ҫулта Берлинта пичетленсе тухать. Унӑн авторӗ нимӗҫ профессорӗ Вильгельм Шотт. Кӗнекене вӑл латинла ҫырнӑ, ку кӗнеке «De lingua Чувашорм» ятлӑ. Ӑна 1871 ҫулта Парижра французла пичетлесе кӑлараҫҫӗ. Вырӑсла ку кӗнеке пичетленсе тухнӑ, ӑна Чӑваш патшалӑх университетӗнче Андрей Обжогин куҫарса пичетленӗ. Вӑл латин чӗлхипе специалист. Яковлев тапхӑрӗнчен пӗтӗмпе чӑваш историйӗнче 52 кӗнеке тухнӑ пек. Вӗсенчен пӗри кӑна ют ҫӗршывра тухни. Вӑл Вильгельм Шот кӗнеки. Шӑпах та 19-мӗш ӗмӗр ҫурринчен пуҫласа ют ҫӗршыв ҫыннисем чӑваш халӑхӗ ҫинчен сахал мар ӗҫ ҫырма пуҫлаҫҫӗ. Чӑн малтанах эпир финн тата венгр тӗпчевҫисене асӑнса хӑвармалла. Венгрсем хӑйсен халӑхӗн историне шыраса Раҫҫее нумай экспедици ӑсатнӑ. Ҫав экспедици вӑхӑтӗнче вӗсем хӑйсем тӗрӗк халӑхӗ пулнине ӗнентерсе парасшӑн артефактсем шыранӑ. Анчах та вӗсен тӗпчевӗсем ҫине-ҫинех венгр халӑхӗ финн-угор халӑхӗ пулнине ҫирӗплетсе панӑ, тӗрӗк халӑхӗ мар. Ҫавна май вара венгр халӑхӗ пӑртак куляннӑ та тесе калаҫҫӗ. Вӗсен питӗ тӗрӗк халӑхӗ пулас килет. Тӗрӗссипе каласан, венгрсем хушшинче тӗрӗк халӑхӗн йӳн те пур пулас. Тӗслӗхрен, Румынире пурӑнакан секейсем пулса кайнӑ тӗлӗшӗнчен тӗрӗк халӑхӗ пулма пултараҫҫӗ. Унтан венгрсем чӑваш халӑхӗн мӑнаслашшӗсемпе ҫыхӑнура пулнӑ пулас. Мӗншӗн тесессӗн Венгри чӗлхинче, венгр чӗлхинче пӗтӗмпе тӑватҫӗре яхӑн авалхи чӑваш сӑмахӗ сыхланса юлнӑ. Вӗсене хальхи вӑхӑтра чӑваш йышӑнӑвӗ тесе каламаҫҫӗ, ун вырӑнне чӑваш евӗрлӗ тӗрӗк йышӑнӑвӗ тесе калама йышӑннӑ. Вот шӑпах та ҫав ҫыхӑнӑва, авалхи ҫыхӑнусене пула хальхи вӑхӑтра та Венгри тӗпчевҫисем чӑваш халӑхне питӗ тӗпчеме тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсем чӗлхине кӑна мар, историне те тӗпчеҫҫӗ. Тӗслӗхрен, Сегет университечӗн алтаистика кафедрин пуҫлӑхӗ Иштван Зимани, вӑл историк, чӑваш халӑхӗ ҫинчен монографи ҫырса пӗтерме тӗслӗхрен. Тӗслӗхрен, алтаистика тӗслӗхрен, Сегет университечӗн алтаистика кафедрин пуҫлӑхӗ Иштван Зимани ку таранччен чӑваш халӑхӗн историне халалласа монографи ҫырса пичетленӗ пек туйӑнать. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл кун пирки шантарсах каласа хӑварнӑччӗ. Тата Венгрире чӑваш литератури пичетленкелесе тухкаланӑ. Тӗслӗхрен, хӑй вӑхӑтӗнче 1970-мӗш ҫулсен вӗҫӗнче Нарспи поэмӑна венгрла куҫарса пичетленӗ. Хальхи вӑхӑтра Мелинда Такач Ева Лисинӑн икӗ калавне Форож журналта пичетлесе кӑларнӑ. Унсӑр пуҫне чӑваш халӑх юррисене венгрла пичетлесе кӑларнӑ темиҫе кӗнеке те пур. Урӑхла каласассӑн, венгрсем тӗрӗк халӑхӗ мар пулсан та чӑваш халӑхне тӗпчес кӑмӑлне ку таранччен те ҫухатман-ха. Финсем пирки каласассӑн, вӗсен тӗпчев историйӗ пирӗн халӑха пырса тивесси чӑваш халӑхӗ, финн-угор халӑхӗ пуль тесе шутланипе ҫыхӑннӑ. Вӑл каллех 19-мӗш ӗмӗр ҫурринче пуҫланнӑ, анчах та питӗ хӑвӑрт чӑваш халӑхӗ финн-угор халӑхӗ мар, тӗрӗк халӑхӗ пулни палӑрса юлнӑ. Апла пулсан та интересӗ тӑрса юлнӑ. Вӑл ку таранчченех Финляндире аталанса пырать. Хӑй вӑхӑтӗнче чӑваш халӑхӗнчен малтанхи материала Август Альквист пуҫтарнӑ пулнӑ. Унӑн материалӗ ҫуралнӑ ҫула яхӑн Финляндин тӗп архивӗнче упраннӑ. Ӑна пӗр вунӑ ҫул каялла Германире Клара Дягашемпе Эберхард Винклер ятарласа кӗнеке туса пичетлесе кӑларнӑ. Хальхи вӑхӑтра, хальхи вӑхӑтра мар, унтан маларах Август Альхист хыҫҫӑн Хейки Паасанен Мордва культурине тӗпчекен пысӑк тӗпчевҫӗ. Вӑл ирҫе мӑкшӑ чӗлхин ултӑ томран тӑракан самаях пысӑк словарьне пичетлесе кӑларнӑ. Кунсӑр пуҫне чӑваш халӑхӗн сӑмахлӑхне те пуҫтарнӑ. Вара 1950-мӗш ҫулсенче Хельсинкире чӑваш халӑх юмахӗсем пичетленсе тухаҫҫӗ. Вӗсем ҫурмалла чӑвашла, ҫурмалла нимӗҫле пичетленнӗ. Кайран вара ҫав кӗнеке пичетленсе тухнӑ хыҫҫӑн пӗр 50 ҫула яхӑн Финляндире чӑваш халӑхӗпе питех ӗҫлесе кайман. 2000-мӗш ҫулсенчен пуҫласа ку ӗҫ малалла аталанма пуҫлать, ҫӗнӗ вӑй кӗрет. Турку университетӗнче Атӑлҫи халӑхӗсен чӗлхине тӗпчекен сектор пур. Унта ӗҫлекен Йорма Лоутонен шӑпах та чӑваш чӗлхине тӗпчекен ученӑй. Вӑл тӑрӑшнипе ку таранччен Финляндире виҫӗ кӗнеке пичетленсе тухнӑ. Пӗрремӗшӗ вӑл 2007 ҫулта чӑвашла финла сӑмах кӗнеки. Унта пӗтӗмпе 8000 яхӑн сӑмах. Эп астӑвасса пӗрремӗш Тӳнтер словарь Шупашкарта 1984 ҫулта пичетленсе тухнӑ. Ӑна пуҫараканӗ Тихонов вырӑс чӗлхин тӗпчевҫи. Вӑл хӑй пушкӑрт чӑвашӗ, вырӑс чӗлхин ученӑйӗ. Вӑл вара вырӑс чӗлхин тӳнтер словарьне пуҫарса янӑ май чӑваш чӗлхин тӳнтер словарьне те йӗркелес тет. Анчах та вӑл пӗртак усӑ курма йывӑртарах словарь пулса тухнӑ. Мӗншӗн тесессӗн унта контекст ҫук, сӑмахӗ мӗнле пуплев пайӗ пулнине калама та май ҫук. Ҫак проблемӑна шута илсе 2009 ҫулта Туркура пичетленсе тухнӑ чӑваш чӗлхин тӳнтер словарӗ нумай енчен лайӑхрах. Ман Ижевскра пурӑнакан Сергей Максимов юлташ каланӑ тӑрӑх, мӗнпур тӳнтер словарьтен чи лайӑх тӳнтер словарӗ вӑл шӑпах та чӑваш чӗлхин словарӗ пулса тухнӑ. Юлашки ӗҫ, Юрмалу тӗнӗ ҫырнӑ юлашки ӗҫ, вӑл чӑваш чӗлхинчи хи аффикспа ҫыхӑннӑ ӗҫ. Ку кӗнеке унӑн магистр диссертацийӗ. Хӑй вӑл наука докторӗ, ҫармӑс чӗлхипе специалист. Ҫав вӑхӑтрах вӑл пӗр вунӑ ҫул каялла Хельсинки университетӗнче алтаистика программипе магистратурӑран вӗренсе тухнӑ та хӳтӗленме чӑваш чӗлхин хи аффиксӗ ҫинчен ҫырнӑ ӗҫне тӑратнӑ. Ҫав кӗнекене вӑл монографи туса хӑй вӑхӑтӗнче Висбаден хулинче Германире уйрӑм монографи туса пичетлесе кӑларнӑ. Ку кӗнекесем эп астӑвасса пӗлессе Чӑваш Республикин наци библиотекинче пур. Малалла каяс пулсассӑн эпир сирӗнпе Турци экстериорики пирки каламалла. Туркӑра пичетленсе тухнӑ мӗнпур литературӑна хӑй вӑхӑтӗнче Геннадий Дегтярев ӗҫлевҫӗ, вӑл Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институтӗнче ӗҫлет, турккӑ чӗлхин специалисчӗ, ятарласа указатель туса пичетлесе кӑларнӑ. Вӑл самаях пысӑк. Турккӑ экстерьерки пирки калас пулсассӑн мӗн асӑрхаса хӑвармалла? Унта ситуаци питӗ интереслӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче, Совет Союзӗ тапхӑрӗнче, вӗсемпе питех ҫыхӑнма пултарайман. Анчах та 1990-мӗш ҫулсенче пирӗн ҫӗршыв тӗнчене уҫӑлсассӑн шӑпах та Турцире чӑваш чӗлхипе питӗ нумай кӗнеке тухма пуҫлать. Хальхи вӑхӑтра статистика тӗлӗшӗнчен пӑхсассӑн Турцире тухнӑ кӗнеке хисепӗ ытти ҫӗршывра тухнӑ кӗнеке хисепӗнчен палӑрмаллах пысӑк. Хӑй вӑхӑтӗнче Венгри кӗнекисем йышлӑ пулнӑ. Ун хыҫҫӑн Финлянди кӗнекисем, кайран Германи кӗнекисем. Турцире кӗнеке питех пичетленмен чӑваш темипе. Хальхи вӑхӑтра пӗрремӗш вырӑнта Турцире тухнӑ кӗнекесем тӑраҫҫӗ. Вӗсем пирӗн пата час-час килсе ҫӳреҫҫӗ, хамӑр тӗпчевҫӗсем те унта кайкаласа ҫӳреҫҫӗ. Мӗн питӗ интереслӗ пек туйӑнать, вӑл Огузхан Дурмуш пичетлесе кӑларнӑ кӗнеке 18-мӗш ӗмӗрти чӑваш лексики. Кунсӑр пуҫне Эмине Йылмаз хӑй вӑхӑтӗнче чӑваш чӗлхипе ҫыхӑннӑ питӗ нумай кӗнеке пичетлесе кӑларнӑ. Вӑл тӑрӑшнипех Нарспи поэма турккӑлла куҫарӑннӑ. Ну, Турцисӗр пуҫне тата эпир США, Британи экстерьорики пирки калама пултаратпӑр, унта та пӗртак кӗнеке тухкаланӑ. Ну, эплесе хӑй вӑхӑтӗнче США-ра Ашмарин словарьне пичетлесе кӑларнӑ пулнӑ. Вӑл 1960 ҫулсенче пулса ӗҫнӗ ӗҫ. Каярахпа унта Джон Крюгер чӑваш чӗлхи ҫинчен вӗренӳ кӗнеки хатӗрлесе кӑларнӑ. Ку кӗнекесем пирӗн республикӑра пур. Британире вара темиҫе чӑваш чӗлхипе ҫыхӑннӑ темиҫе ӗҫ тухнӑ. Пӗри вӑл чӑваш халӑх сӑмахлӑхӗ ҫинчен каласа кӑтартакан кӗнеке. Британире те темиҫе кӗнеке пичетлесе тухнӑ. Тӗслӗхрен, вӑл чӑваш поэзийӗн антологийӗ тата чӑваш халӑх сӑмахлӑхӗпе ҫыхӑннӑ кӗнеке. Ҫапла вара, чӑваш халӑхӗ чӑваш пулнипех тӗнчешӗн питӗ интереслӗ. Пирӗн хамӑрӑн хӑйне евӗр чӗлхе, вӑл ытти тӗрӗк чӗлхинчен самаях улшӑнса уйрӑлса тӑрать. Пӗр енчен ӑна финн-угор чӗлхи тесе хаклама тӑрӑшаҫҫӗ, анчах та вӑл хӑйӗн никӗсӗнче тӗрӗк чӗлхи. Ҫавна май ҫак статуса пула чӑваш чӗлхине финн-угор тӗпчевҫисем те питӗ тишкерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах тӗрӗк тӗпчевҫисем те хаклаҫҫӗ.